Para el Félix, Treyson. Hey, te dedicó a vos. Sí. El profe se puso celoso. ¿Quién lo hace ahí? Abrir los ojos. Ah, sí. ¿Y quién lo lleva a todos lados? Yo, ¿no? Qué va. Bueno, vamos cambiando, chicos, dale. Gracias a Dios. Sí. Papá. Lo siento que el Coto está filmando. Casi te tapo todo. No, si no me tapa. No, si me paraba, sí. Estaba calentito ese lugar. Sacá la tabla, tabla. Bien. Eso te iba a decir. Dale, hijo. Dale, hijo. Bien. No hay nadie ahí arriba. Confía, ¿viste? Y después se le mandan los mocos. Ah, pues se confía rápido. Recién tuve una práctica recién con el entrenador. Y me llamaron. Por este lado, hijo. ¿Qué hace? Fue. Bien, bien, bien. Bien, sin complicar. Bien, bien. Llegate, llegate, llegate. Dale, mate. Dale, hijo. Estaba mirando acá, vos. Estaba tranquila yo. Parqué, si corrió, llegaba. No, porque lo... ¡Adentro! Al área que llega. Va adentro, Juan.